Binibenta ko po ang aking Joe Gray Obama. Original po yan. Balat po ang bracelet yan. Joe Gray yan po. Joe Gray. Binibenta ko po for sale ang aking Joe Gray. Original po yan. Comment lang po sa may gusto. Ayan po. Joe Gray Barack Obama. Original po yan. Original po yan. Barack Obama. Joe Gray. Yan po. Original po yan, mga boss. Yan po. Ang likod po, ayan po yung likod. Ayan po, Barack Obama. Original po yan, mga boss. Comment lang po sa may gusto sa aking Joe Gray. Original po yan. Saka cellphone po, yung binibenta ko cellphone. Tecno po, Tecno naman. Tecno po, Infinix Tecno. Ibenta ko din po to. Comment lang po. Ayan po, binibenta ko. Comment lang po sa may gusto. Ayan po, Infinix Tecno. Ayan po. Comment lang po. Itong dalawa po, binibenta ko po. Kaya po sa may gusto, comment lang po. Barack Obama, Joe Gray. Joe Gray and cellphone Tecno Infinix. Sige po.